chicos, bienvenidos a un nuevo video. Pues en esta ocasión nos toca abrir la Pikachu X Red and Blue Collection. Esta es la última caja correspondiente a la Red and Blue Collection y bien que venía con todos los iniciales de Kanto. Y pues nuestro último inicial corresponde a nuestro lindo Pikachu. Así que vamos a abrirla y veamos qué tal nos va. Bueno, pues en cuanto al contenido, es exactamente lo mismo que viene con las demás Red and Blue Collection, que sería nuestra carta promo, nuestra figurita y los 4 sobres de Generation, cada uno con un inicial de Kanto. Así que vamos a abrirlo, bueno, vamos a sacarlos de aquí, porque ya lo abrimos. Y pues empezamos viendo la carta promo. Es el Pikachu todo rudo junto con un lindo Jolteon y un... ¿cómo se llama? Electivire. Bueno, ya después de pasar mi vergüenza que no me acuerdo cómo se llama, empezamos leyendo que tiene 2 ataques. Y con una energía incolora hace Iron Tail. Lanza una moneda hasta que salga cara y este hace 30 por cada cara. Está muy bueno porque pues lo puedes descontrolar. Y con una eléctrica y 2 incolora hace 50 por y descartas energías eléctricas y hace 50 por cada energía eléctrica que vayas a descartar. Tiene 130 de HP y su arte está muy bonito. Este Jolteon se ve muy retro. Se ve como el diseño de las anteriores Jolteons. Y pues ahí está ese Pokémon eléctrico que ahorita me recuerdo. Pero si me acuerdo en el video lo diré. Y seguimos con la figurita. Esta es mi favorita, creo yo. Sí, va a ser mi favorita. Solo miren el detalle. Me gustan mucho los trenitos y la posición del Pikachu está muy linda. Y está bien, muy bonita. Y seguimos. Vamos a abrir esto. Tenemos un código, pero se regala en Facebook. Visiten nuestro Facebook y el de Paprika, que nos vende este producto. Y pregunten por él. Tiene un costo de 500 más o menos. Y viene todo esto. Les conviene. Muy bien, pues aquí están los 4 sobres de Generations. Y pues vamos a abrirlos en el orden en que salieron las cajas. ¿Qué les parece para conmemorar esto? Y así que empezaremos con Charizard. Y a ver qué nos sale. Cuando me deje abrir el sobre. Vamos, sobre. ¿Qué quiere ser abierto? Ahí está. Muy bien. Viene 1, 2, 3 cartas. Las pasamos para enfrente y veamos. Empezamos con un Shroomish. Sigue un Team Flame Rope. No sabía que salían estos sobres, pero ahí está el Team Flame Rope. Creo que no me había salido nunca en estos sobres. Seguimos con un Machop. Una energiada. Directo a mi deck. Seguimos con un Zubat. Un Magmar. Ojalá me saliera el otro que no me acuerdo, pero que, bueno. Seguimos con Diglett. Como carta reverse, un Paras en la lluvita. Como carta rara la Cute, un Diancie con su castillito. Y como rara tenemos un Rapidash. Es triste, pero es tipo fuego, así que bueno, no me mintió el sobre, es algo. Seguimos con Blastoise. Entre Blastoise. 3 para enfrente. Y empezamos con Snorunt. Me gusta mucho porque están haciendo un Pikachu de nieve.
Seguimos con Leosoda, un Medapod, una energía lucha, un Dodo, un Slowpoke, una energía Dark. Bueno, en cuanto a energías vamos bien. Como carta Rivers tenemos un Magikarp. ¡Ay, Pika Splash! Como carta rara de la Cube tenemos un Wally. Muy bonito, mírenlo. Con sus burbujas. Y como rara tenemos un Snorlax. Este sobre sí nos mintió, pero tenemos un Wally. Muy bien. Está bien. Seguimos con Venusaur. A ver qué tal. Soy un desastre viendo sobres, pero estoy emocionada. Estamos acá. Adiós, Venusaur. Y 3 para adelante. Y allá vamos. Empezamos con otro Shroomish. Clefable, un Clemon, un Dodo, Shelder, una energía 0. Wow, muchas energías en esta caja. Slowpoke. Como carta Rivers, un Energy Switch. Como rara de la Cute tenemos un Charizard poderoso. Y como rara tenemos un Hitmonlee. Ok. Hasta ahorita no hay Jets, pero vamos más o menos. Veamos si Pikachu salva su propia caja. Vamos, Pikachu. Ok, sigamos. Salva tu caja, Pikachu. Sálvala. Y salva a mí porque he estado muy salada estos últimos tiempos. Pero bueno. Empezamos con una Chikorita. Chikorita con un Pikachu. Como el Pikachu del sobre. Un Haunter. Más revive. Un Parras. Un Reinhardt. Con su cuerno. Seguimos con otro Zubat. Un Ponyta. Como Rivers tenemos otro Magikarp. Y como carta rara de la Cute tenemos un Altaria. Y como rara un Pinsir. Wow. Sigo salada, chicos. Sigo salada. Pero ni modo. Nos consolamos con la figurita que está muy bonita y coleccionable. No lo olviden. Solo mírenla. Y pues aquí está. Seguimos disfrutando la figurita. Bueno, ni modo, chicos. No me salió nada. Estoy algo triste. Me salieron, pero los sets son los sets y no salieron. Gracias por ver el video. Y pues les recuerdo que este producto lo tienen en la tienda Paprika, links en la descripción de su página en Facebook, por si están interesados en conseguirlo. Son muy confiables, los recomiendo mucho. Y ahí está toda la información y también nuestras páginas por si les interesa conseguir ese código, que vaya que les interesa, no me mientan, ¿les interesa? Ok. Nos vemos en la siguiente ocasión, donde espero a ver si me quito mi saladez o sigue igual. Muchas gracias, bye bye. Compré yo uno de Pokémon. Así que vayamos a abrirlo porque está bien cabrón.